Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Bapak-bapak serta ibu-ibu, adik-adik hadirin wal hadirat jamaah salat subuh Masjid Darul Muhajirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada kesempatan subuh kali ini, di subuh, di hari yang ke-9, ya kah? Oh, lapan. Unggut-unggut haja jua ya kalo. Terima beres haja sudah ya kalo. Pada kalinya salah. Berarti menyimak haja tuh, baik kalau julun sembilan unggut-unggut seberataan tuh. Berarti kadada nang memperhatiakannya berarti. Kahandakan banar lakas hari raya nih, Pak. Di hari yang ke-8 daripada bulan suci Ramadan, kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kesehatan. Mudah-mudahan sehat bukan hanya zahir kita, tetapi mudah-mudahan Allah pun menyehatkan batin kita. Alhamdulillah, kita masih diberikan Allah taala umur yang panjang. Alhamdulillah, kita masih diberikan Allah taala kesempatan. Dan mudah-mudahan kita yang bisa menggunakan kesempatan ini adalah termasuk orang-orang yang beruntung, orang-orang yang akan mendapatkan kebahagiaan, kesuksesan, kekayaan, bukan hanya di dunia, tetapi sampai kelak nantinya di negeri akhirat. Alhamdulillah, pada kesempatan ini kita bisa hadir di dalam majelis ini. Mudah-mudahan dengan sebab duduknya kita di dalam majelis ini, segala dosa-dosa kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena ulun teringat kepada sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man intaqala liyata'allama ilman," barang siapa, kata baginda Rasulullah, yang berangkat, yang tulak daripada rumahnya, niatnya liyata'allama ilman, handak menuntut ilmu, tujuannya ingin mencari ilmu, maka kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ghufira lahu, diampuni bagi orang nang berangkat tadi tu untuk menuntut ilmu niatnya, qabla ayyakhtuwa, sebelum dia melangkahkan kakinya. Mudah-mudahan sebelum kita berangkat daripada rumah tadi, kita memasang niat untuk hadir ke majelis ilmu. Mudah-mudahan dengan sebab niat yang mulia tersebut, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Apalagi ini bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan ampunan. Makanya kita ambil kesempatan ini dengan sebaik-baiknya untuk mencari ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi munnya kita ni pai dosa lawan Allah tu tak gampang urusannya. Tapi amunnya dosa lawan makhluk ni nang tangalih. Dosa lawan kaluarga, lawan tatangga, lawan saudara, ni nang ngalih. Harus kita minta maaf dahulu. Hanyar Allah memaafkan. Itu kalau urang memaafkan. Tapi seandainya kalau urang tu tadi kada memaafkan, tapi kita sudah meminta maaf, berusaha kita dengan cara baik meminta maaf, kada dimaafkan urang jua, berarti kita lapas sudah. Bahkan orang nang kada memberikan maaf itu tu jar Nabi napa seperti syaitan. Kenapa? Syaitan tu katuju banar perpecahan, katuju permusuhan. Jadi yang penting kita ni minta maaf, tasarah handak dimaafakan urang atau kada, itu masalahnya. Terkadang kita ni, Pak, gengsi untuk meminta maaf. Enggan, sopan untuk meminta maaf, supan meminta maaf ni supan terkadang. Makanya kita yang penting kita sudah minta maaf, urang handak memaafakan atau kada itu urusannya. Terkadang apalagi kita dalam rumah tangga bedua laki bini itu rancak jua terkadang kita bersalah. Bukan hanya istri nang salah, terkadang suami pun rancak jua salah lawan bini. Bahkan sering jua orang tua salah lawan anak-anaknya. Makanya kita pun banyak-banyak bemaafan lawan bini, bemaafan lawan laki. Bahkan nang afdalnya tu kita minta maaf tu harus kita sampaikan apa kesalahan kita, itu nang afdal. Anu Pak Haji, kenapa? Ulun Pak Haji semalam minta maaf, ulun nang mengempisi ban sepeda motor pian semalam. Nah, ya kalo, bepadah bujur-bujur, oh cucuk jar sidin ikam ni tukang kempisi. Minta maaf, kada apa-apa sudah jar sidin. Tapi dilihat-lihat jua Pak, amunnya sidin Pak Haji ni jagau urang, jangan bepadah pian. Kalau pina dilempang sidin, ya panjang pulang urusan ya kalo. Dilihat jua urangnya nih. Tapi amunnya wani pian, amunnya wani lagi kada apa-apa, bagus jua sama kita bedua laki bini itu di rumah misalnya ya kalo, bemaafan lawan bini. Tapi amunnya kawa jujur terbuka lawan bini ya kalo, apa salah kita. Misalnya, ding, napa bang? Aku ding lah banyak-banyak minta maaf. Nggih sama ai jua bang ai, ulun jua banyak-banyak minta ampun lawan pian, minta ridha, minta halal kalau salah ulun. Anu, aku ni ding ai sebujurnya ada pang salah nang kusembunyiakan lawan ikam. Cuma aku kada nyaman bepadah jar laki. Napa gerang ka? Ah, kada nyaman aku bepadah jar. Kada papa ka ai, jujur haja, jangan ada dusta di antara kita jar bini. Oh ya. Misalnya nih, kenapa garang ka? Aku takutan ding ai kalau pina ikam marah kena. Kada ka ai, ulun tarima haja, apapun kepastiannya ulun pasti akan menerima. Bujur lah ding? Inggih ka ai. Ah, kada nyaman aku ding ai jar laki ya kalo. Gelisah kada nyaman jua nah laki ini bepadah. Kalau padahal tu bagus jujur tu Pak ai. Kada nyaman aku jar laki. Kada papa ka ai, jujur haja. Bujur lah kada jangan sangit. Inggih ka, ulun kada marah ka, ulun kada akan sangit ka ai. Ulun sadar aja ka ai manusia ini tempatnya salah dan khilaf. Kada mungkin pang kita ni kada pernah salah. Pasti kita ni pernah melakukan kesalahan. Napa garang ka? Anu ding ai. Ah, tapi kada nyaman aku nah. Jar nah ya kalo. Haur nang itu haja tarus dibulik-buliknya sampai waktu isyraq ini ya kalo. Anu ding ai jar nang laki, kenapa garang ka? Aku ding ai sumalam waktu tugas keluar kota 2 bulan, aku ding ai sumalam salingkuh. Wah, jar nang bini, iya kah ka? Inggih ding ai. Kada papa ka ding? Inggih kada papa ka ai. Wah, nah ini bini nang hebat nih ya kalo menerima kesalahan kekurangan laki. Kada papa ka ai. Ah, bujuran ding, kada marah kah ikam? Apa buat, apa boleh buat pak? Untuk apa ulun marah ka? Sudah terjadi semuanya. Yang lalu biarlah berlalu ka. Wah, kita buka kembali lembaran baru. Apapun kesalahan pian ulun akan terima. Ulun maafkan pian ka ai. Tanda ulun sayang lawan pian. Nah, ini bini nang luar biasa. Lega hati laki ya kalo, tanang hati laki. Tapi ka jar nang bini jua. Napa ding? Ulun minta maaf jua ka lah. Nah, ya am bahaya am nih ya kalo. Kanapa jar nang laki? Ulun minta maaf jua ka ai kalau ulun ada salah. Ih, kada papa ding ai, sama-sama kita. Sebujurnya ka ai, waktu pian tugas keluar kota 2 bulan sumalam, ulun jua selingkuh jua di rumah. Bah, cucuk sama, sami mawon sakalinya kelakuan nih ya kalo. Podo ai jar urang Jawa tu ya kalo. Ulun jua ka ai jar sumalam waktu pian tinggalakan keluar kota 2 bulan tu ulun salingkuh jua ka ai. laki di rumah jar, ya kalo. Kaya apa laki handak sangit, bini haja dadi manarima, paksa laki manarima jua. Ya sudah ai ding ai jar. Nang berlalu biarlah berlalu sudah jar. Nah, jadi kalau kawa kita nih Pak ai jujur, apa kesalahan kita, kita utarakan dosa kita nih, ini nah afdal minta maaf. Nang bagus, tapi lihat-lihati jua, mun kira-kira bini maamuk, ya kalo, terjadi perang dunia ketiga, bapikir-pikir ai dahulu, ya kalo, pacangan tas kaluar misalnya, ya kalo, padaringan tahambur, nah, bapikir ai dahulu. Nang penting bamaafan dulu ding lah, aku minta maaf zahir dan batin, amunnya aku ada salah di depan ataupun di belakang ikam, aku melakukan kesalahan, maafkanlah diriku. Nah, nang kaya itu, ya kalo. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hadirnya kita di dalam majelis ini menjadi kafarat daripada dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan di dalam bulan suci Ramadan ini, bulan ampunan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat-umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita adalah termasuk di dalamnya orang yang mendapat ampunan daripada Allah. Bahkan ada, Pak, salah satu doa malaikat Jibril yang diaminkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi Muhammad itu, Pak, naik ke atas mimbar. Nabi mengatakan, "Amin, amin, amin," jar Nabi. Sahabat ni bingung, Pak. "Ono opo iki?" jar sahabat. Jakanya sahabat ni orang Jawa apalah. "Ono opo iki?" Tidak seperti biasanya Rasulullah ni seperti ini. Tidak pernah Rasulullah sebelumnya mengatakan amin, bahkan ini sebanyak tiga kali. Kemudian setelah selesai Nabi melaksanakan tugasnya, sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, what happened ya Rasul? Ada apa ini ya Rasulullah?" Bujur kah artinya kada tahu jua ulun, pentingnya sesambat aja. "Kenapa ya Rasulullah, pian kada seperti biasanya? Pian tadi ulun lihat, kami dengar pian mengata amin, amin, amin sebanyak tiga kali ketika naik ke atas apa, mimbar hendak khutbah." Kemudian Nabi mengatakan, "Tadi Jibril," jar Nabi, "datang kepadaku. Dan Jibril berdoa tiga macam doa, dan doa tersebut diaminkan oleh baginda Rasulullah." Bayangkan, Pak, nang berdoa ini adalah malaikat mulia, malaikat yang kada pernah maksiat kepada Allah, malaikat yang kada pernah membangkang terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala, dan yang mengaminkannya adalah manusia pilihan, manusia termulia, bukan hanya manusia mulia, tapi manusia makhluk termulia. Baginda Rasulullah. Baginda yang mengaminkannya. Kaya apa doa ni kada diijabah oleh Allah? Apa salah satu doa yang dibaca oleh malaikat yang dikatakan malaikat Jibril dan diaminkan oleh sang baginda Rasulullah? Celakalah. Siapa yang celaka? Yaitu orang yang ketika datang bulan suci Ramadan, diberikan kesempatan Allah berada di bulan suci Ramadan yang mulia, namun dia tidak mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Diberikan umur yang panjang, kita ni bersyukur, Pak ai. Banyak saudara-saudara kita nang telah gugur sebelum bulan Ramadan ini tadi. Banyak sudah. Jadi kita bersyukur kita diberi Allah Ta'ala kesempatan umur yang panjang, diberikan Allah Ta'ala kesehatan, dan belum tentu tahun yang akan datang kita bisa berada di bulan suci Ramadan. Siapa tahu di antara buhan pian ni ada nang meninggal kena sudah. Siapa tahu, atau barangkali seberataan ya kalo. Siapa tahu ya kalo. Atau ulun bedudi bisa jua ya kalo. Atau sebaliknya, ulun nang bedudi, buhan pian nang bedahuluan, oke jua ya kalo. Nah, jadi kata baginda Rasulullah, amin, kata Nabi. Kita diberikan Allah Ta'ala kesempatan bisa berada di bulan suci Ramadan, rugi kalau kita. Bahkan dikatakan oleh doa dalam malaikat Jibril tadi, celaka orang yang ketika datang bulan suci Ramadan, diberikan kesempatan berada bulan suci Ramadan, namun ternyata dia tidak bisa mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesempatan bulan Ramadan dilewati dengan begitu saja. Kesempatan bulan suci Ramadan bukan digunakan untuk meningkatkan amal ibadah, bukan digunakan untuk meningkatkan kualitas iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malah tidak sedikit di zaman sekarang kita menyaksikan dengan mata kepala kita, orang yang ketika datang bulan suci Ramadan, malah mereka bukan sibuk untuk beramal, sibuk bejualan. Sibuk beulah wadai. Jam 2 malam bangun sampai ke subuh. Kena imbah subuh guring dahulu sampai jam 10. Jam 10 bangun, siap-siap menyiapkan apa nang handak dijual, makanan, minuman, es cendol, es dawet, es buah. Macam-macam wadai dijual. Kena imbah juhur berangkat ke pasar Ramadan, menyiapkan warung Ramadan sampai maghrib. Juhur asar tu jelas tertinggal sudah terkadang. Tapi ada aja pang nang tetap sembahyang masih sapalih. Maghrib ditinggalakan, isya kedodoran, tarawih maginnya ai parai. Baca Al-Quran kada sempat, sibuk setiap hari selama bulan Ramadan, di pikirannya hanya bisnis, hanya dagangan, hanya jualan, bahkan ada nang meninggalkan ibadah puasa, apalagi sembahyang. Hari-harinya di bulan Ramadan dihabiskan dengan waktu apa, dengan sesuatu yang tidak bermanfaat terkadang. Kada dilarang pang kita bejualan, Bu ai, silahkan bejualan wadai pian. Handak bejualan wadai bingka kah, handak bejualan wadai hamparan tatak kah, wadai dudur apa, dadar gulung kah, imbah tadadar digulung urang pulang, ya kalo. Atau pian handak bejual wadai nang tabanyak, tabanyak dua kali lipat hujungannya, bejual pais kah, ya kalo. Itu dua kali lipat hujungannya. Hujungnya dua kali lipat, ya kalo. Wadai pais kah misalnya, ya kalo, pais pisang, pais gumbili misalnya, pais pusang handak bebini, ya kalo. Nah, tasarah aja. Pian bejualan es cendol kah, es buah kanapa kah, silahkan, bagus. Tetapi jangan sampai kita melupakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai kita meninggalkan kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai kita meninggalkan puasa, apalagi sampai berani meninggalkan salat lima waktu. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Kata Allah, wahai orang-orang yang beriman, yang tidak beriman tidak hai. La tulhikum amwalukum wala auladukum. Jangan melalaikan harta kalian, kata Allah. Jangan melalaikan anak-anak kalian, kata Allah, an dzikrillah, daripada mengingat Allah. Wa qalal mufassirun, berkata ahli-ahli tafsir, maksud mengingat Allah di sini adalah mengingat Allah itu maksudnya mengerjakan salat. Jangan sampai, kata Allah, gara-gara harta kita, gara-gara anak kita, kita melupakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa may yaf'al dzalik, kata Allah, barang siapa yang memperbuat demikian, gara-gara anak, gara-gara harta, gara-gara pekerjaan, gara-gara usaha, gara-gara dagangan, gara-gara bisnis, kita meninggalkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka janji Allah, ancaman Allah, faulaika humul khasirun, kata Allah, merekalah orang-orang yang rugi, kata Allah. Mungkin zahirnya, Pak, kita untung di dunia, banyak beisi hasil, banyak dapat untung, tetapi hakikatnya Allah mengatakan kita adalah orang-orang yang rugi. Sibuk bulan Ramadan hanya bepikir jualan haja. Sibuk bulan Ramadan hanya bepikir bisnis, mengumpulakan duit yang banyak haja. Tapi bukan untuk meningkatkan kualitas amal ibadah kepada Allah. Makanya bulan Ramadan ni, Pak, amal ibadah kita dilipat gandakan oleh Allah. Makanya ambil kesempatan panen kita. Nang sudah biasa basadakah, Pak ai, munnya kawa bulan Ramadan ni tambahi sedikit barang. Nang kada biasa basadakah bulan Ramadan ni, munnya kawa basadakah sedikit barang, kada kawa banyak. Ya, bawalah handak tarawih tu ya, kalau duit misalnya berapakah, 1.000 kah, munnya kada kawa 2.000. Nya kada kawa 5.000, ya kalo, 10.000, nya kada kawa, apalagi nya kawa 10 juta pian masukakan semalam, nah bagus lagi itu, nya ada duitnya. Nya kadada, kada usah dipaksakan. Artinya berapakah kita masukakan ke celengan tu, nah biasa kan ada kotak amal tu pala bejalan imbah sumbahyang isya tu, nah jangan dicelengi aja celengan, Pak. Ini terkadang celengan bejalan dicelengi sidin aja, nah, aja sidin. Terkadang ada nang senyum aja lawan celengan. Napa jar kawan di higa pian kurihing-kurihing lawan celengan, senyum tu sedekah tu lah jar. Oh, pintar jua ya kalo. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah. Bisa jua hadisnya sidin, senyummu di hadapan saudaramu adalah sadaqah. Itu di hadapan saudara, bukan di hadapan kotak amal. Lah, di hadapan kotak amal kada usah kurihing-kurihing, urang gila gin, ya kalo. Di hadapan kotak amal kurihing sidin, ya kalo. Jadi jangan nang kaya itu. Jadi munnya kawa buati sedikit barang, Pak, berapa kita mampu saban malam tu nah buati 2.000 kah, 5.000 kah, tapi sesuaiakan lawan keadaan bala. Ini galang ganal-ganal ibu-ibu ni terkadang noh, rantai kalung nang kaya kapal, ya kalo, rantai kapal ganalnya, mobil mewah, rumah batingkat, mambuati 2.000, memberi supan banar ya kalo. Kada sesuai lawan keadaan ngitu mambuati. Ya kalo, apalagi terkadang bebinian ni betukup-tukup lawan mukana no aja mambuati. Ni celengan no aja sini mambuati kaya mukana. Takuni urang, "Kenapa pian maka betukup-tukup?" "Tangan kanan memberi, tangan kiri tak perlu tahu." Wah, ada jua dalilnya sidin sakalinya ya kalo. Sakalinya napa? Ih, 2.000 mambuati ya kalo, supan katahuan urang. Tapi amunnya sudah 50.000 no aja. Mamusut-musut sidin no aja. Supaya urang malihat mambuati, tapi amunnya sudah 2.000 betukup-tukup banar sidin no aja ya kalo. Tapi untung jua pang ya kalo pulang sidin basadakah daripada parai ya kalo. Jadi artinya sesuai keadaan kita lah. Artinya kalau kita mampu berapa kita basadakah, basadakah, jangan celengan tu dicelengi aja, Pak. Bulan Ramadan ni nah kesempatan kita untuk bersedekah. Karena amal ibadah kita dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi terkadang, Pak, kita menyaksikan bahkan berapa banyak di luar sana ketika bulan suci Ramadan, khususnya pada malam harinya, mereka bukan sibuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, bahkan mereka berani melakukan sesuatu yang dimurkai oleh Allah. Ke tempat-tempat hiburan malam, diskotik, kafe-kafe, benyanyian, urang tarawihannya benyanyian. Adalah nang kaya itu. Duh, banyak. Tapi sini kadada pang jamaahnya nang kasituan lah. Banyak, Pak. Orang malam-malam tarawihan, tadarusan, inya malah di kafe dudukan begitaran, tatawaan, asik dengan HP-nya. Laki-laki dengan perempuan berbaur tanpa menghiraukan halal dan haram. Itu dilakukan pada malam bulan suci Ramadan. Bahkan tidak sedikit yang melakukan dosa kemaksiatan, bepacaran, berzina, berdua-duaan laki-laki dengan perempuan. Dilakukan pada malam bulan suci Ramadan. Sudahnya, nang mengaku orang Islam, nang mengaku umat Rasulullah, tapi ternyata ketika bulan suci Ramadan, nang dilakukannya adalah dosa dan kemaksiatan, puasa kada. Puasa kada. Makan, minum, berokok di tengah jalan. Kadada rasa supan, kadada rasa malu melakukan dosa, urang puasaan hanya berokok. Awak ganal, tinggi, besar, tahan dipukul, tahan dipahat, tahan ditimpas, tapi kada tahan puasa. Ya kalo, ini nang bangat banar urangnya nih, Pak. Tatawa nyaring ya kalo, oh, makan gancang ya kalo, berokok harat, tapi kada tahan puasa. Padahal inya sanggup puasa, inya mampu melakukan ibadah puasa, tetapi dia tidak melaksanakannya. Dia tidak mengerjakan kewajiban sebagai umat Islam. Makanya apa yang dipanggil oleh Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman, kata Allah. Karena orang Islam belum tentu imannya baik. Makanya orang-orang nang imannya baik yang dipanggil oleh Allah, "Wahai hamba-hambaku yang beriman," kata Allah. Panggilan kasih sayang. Kita dipanggil oleh Allah, yang beriman dipanggil oleh Allah untuk apa? Untuk melakukan ibadah puasa. Tujuan Allah menyuruh kita, la'allakum tattaqun, agar kalian, kata Allah, menjadi orang-orang yang beruntung, apa, menjadi orang-orang yang bertakwa. Nah, itu tujuan Allah. Sangat disayangakan baik kita, kasihan melihat nang kaya itu tuh pian. Maksiat inya di tengah hari terkadang. Kada menghiraukan orang nang berpuasa, inya makan dan minum. Oh, aku pekerja keras, jar. Jadi boleh aja berbuka. Kadanya boleh segampang itu pang, meskipun pekerja keras. Harus berusaha jua. Misalnya nih, kita pekerja keras, harus tetap berusaha. Malamnya bersahur, berniat malamnya, kemudian tetap berpuasa. Kalau kawa sampai maghrib, tentu pahalanya akan sangat besar dibandingakan kita nang puasa sambil menunggu buka, duduk di rumah, nonton TV, ruangan ba-AC, sambil main HP, update status, "Alhamdulillah, 29 hari lagi lebaran." Misalnya ya, kalau belum lagi sehari puasa sudah ma-update status lebaran misalnya. Kan lebih baik orang tuh, Pak, nang inya puasa tuh dalam menjalankan puasa, pengorbanannya itu berat, besar pahalanya, ganal ganjarannya yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau inya mampu. Tapi seandainya inya kada mampu, jam 11 inya raum dah panjanak. Ini inya aku munnya kada makan nih, kada minum nih, aku pacangan mati nih misalnya ya kalau. Nah, maka boleh bae pekerja keras nih berbuka, tetapi dengan catatan harus dibayar di luar Ramadan nanti. Tapi munnya kawa bae bagi pekerja keras tuh, munnya kawa bulan Ramadan nih gantilah pekerjaan kita atau stop kita istirahat. Ada aja tabungan selama 11 bulan kita begawi itu untuk Ramadan. Seandainya pun kita harus tetap bekerja, usahakan cari pekerjaan yang lain yang lebih ringan. Seandainya pun kada kawa jua, memang harus kita mengerjakan itu, kada ada lagi kebisaan, harus bekerja keras itu apa kebisaan kita, maka tetap kita bekerja itu. Kalau kada ada lagi tabungan, harus makan anak bini ya kalau misalnya, tetap kita bekerja itu dengan catatan tetap jar ulun tadi berniat malamnya, tetap kita harus bersahur, kemudian puasa semampunya, munnya kawa sampai maghrib alhamdulillah, munnya kada kawa dengan sangat terpaksa berbuka di tengah jalan. Dimaafkan, tapi dengan catatan harus mengqadha. Bukan berarti mantang-mantang bekerja keras sakahandaknya, besahur kada, berniat parai, jam 7 sudah mbak berukuk sambil ngopi sidin nah, makan lontong sayur lah pulang. Ya kalau ini jelas berdosa sudah. Kada ada usahanya, niatnya handak puasa kada ada. Ini berdosa sudah kalau kayak gini. Jadi jangan mentang-mentang pekerja keras kita sakahandaknya kada puasa. Ora iso. Kada kawa nang kaya itu, nyaman banar pian. Nah, jadi kita bukan menghina orang, pala kita kada merendahkan orang, kada. Kita kasihan, mudah-mudahan mereka mendapat hidayah. Ketika datang bulan suci Ramadan, bukan amal ibadah yang ditingkatkan, bukan kebaikan yang diperbanyak, tapi malah melakukan dosa dan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka tidak mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah. Bahkan itu dikatakan, ulun pernah mendengar ceramah seorang habib, itu dikatakan adalah musuhnya Ramadan. Sebelum mereka dimasukkan ke dalam neraka, mereka digiring menghadap apa, hendak dimasukkan ke dalam neraka, mereka dipukul oleh malaikat, mereka dicambuk oleh malaikat. Kemudian Rasulullah pun datang dan mereka memohon kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, syafi'ni ya Rasul. Wahai Rasulullah, beri kami syafaat ya Rasulullah." Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar permohonan mereka, lalu baginda Rasulullah pun langsung menadahkan tangannya, mengharapkan kepada Allah syafaat untuk mereka. Nabi ni pai orang nang sangat sayang lawan kita. Nabi ni orang nang sangat cinta lawan kita. Nabi ni orang nang selalu memikirakan lawan umatnya. Ketika Nabi, ketika mendapat kesempatan masuk ke dalam surga waktu Mi'raj, waktu Isra dan Mi'raj, Nabi masuk ke dalam surga langsung sidin keluar. Jar Allah, kada nyaman kah surga? Kada ya Rasul, ya Allah. Ulun ni bepikir nang kaya apa umat ulun kena masuk kah kada ke dalam surga nih. Kita nang dipikirakan. Sudah nyaman kita nang dipikirakan. Amunnya kita, ya kalau munnya sudah nyaman kada ingat lagi lawan bawahan. Amunnya sudah nyaman kada tahu-tahu lagi lawan rakyat. Amunnya sudah nyaman kada hiran-hiran lagi lawan urang. Rasulullah pai sudah nyaman tatap sidin mamikirakan kita. Ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan ketika sidin handak meninggal dunia pun nang diingat siapa? Ummati, ummati, ummati. Nabi tu sering manangis sagan umatnya. Satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis. Kemudian sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa pian menangis?" "Ana mustaqum bi ikhwani." Aku rindu, jar Nabi, lawan saudara-saudaraku. "Alasna ikhwanaka ya Rasulullah? Bukankah kami ini saudara-saudara pian ya Rasulullah?" Jar Nabi, "Bal antum ashabi." Kalian tu, jar Nabi, sahabatku. Kalian tu adalah para sahabat-sahabatku, jar Nabi. "Ikhwani, saudara-saudaraku nang aku rindukan ini," jar Nabi. "Humul ladzina lam yarawni." Mereka kada pernah melihat aku, kata Nabi. Mereka kada pernah memandang wajahku. Mereka tidak sejaman dengan aku. Mereka tidak pernah bertemu dengan aku. Kita ni pai kada pernah batamu lawan Nabi. Tamimpi Nabi haja kada suah. Bujur lah, Pak? Nya ulun pribadi pang, Pak lah, ulun kada pernah tamimpi Nabi. Jangankan tamimpi Nabi, tamimpi habaib wali aja jarang banar. Tamimpi paguruan aja jarang banar. Kenapa? Karena mata ni banyak banar badosa. Mata ni terkadang rancak marandahakan urang. Mata ni terkadang rancak maanggap urang lain sepele. Ini di antara dosa mata kita. Maanggap kita ni lebih baik daripada urang. Lalu dengan pandangan kita merendahkan orang lain. Mata kita ni rancak berbuat dosa, apalagi lalakian ni nang paling ngalih menjaga mata ni nan. Ni apalagi bulan Ramadan ni. Ngalih banar menjaga mata pian. Makanya ulun jarang keluar pada rumah tu, Pak. Kecuali ada keperluan, misalnya ke pasar Ramadan gin ulun kada hakun. Terkadang bini aja ulun suruh ke pasar atau menukar online aja. Bahaya pian ke pasar Ramadan. Kenapa? Banyak bebinian-bebinian salawar handap, pakai rok handap, dasar handap ke pasar Ramadan tu. Maka putih-putih bae. Ya kalo, bening-bening barangnya. Dilihati syahwat, batal puasa pahalanya. Kada dilihati sayang. Barang bagus, ya kalo. Maka terkadang pai sekali melihat maningau sekali. Astagfirullahaladzim. Itu kalau sekali itu berarti putih itu barangnya pai. Tapi munnya beratus, astagfirullah, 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 astagfirullah. Itu berarti sakit barangnya tu pai. Kenapa? Sudah berdosa, kada baik ha pulang, ya kalo. Nyasal aku ja melihati jar, ya kalo. Sudah taitihi, hirang ha pulang. Ini terkadang bebinian ini jua kada bepikir-pikir, ya kalo, orang besalawar handap tu jaka putih kurang lebih. Ini hirang. Landau hibak lawan kunat, ya kalo. Ada nang bakas kacacar, ada nang bakas kanaput sapida mutur, ganalnya kunat, ya kalo. Sudah lintuhut nang kaya ubing kambang ha pulang. Purun banar besalawar handap, pakai rok handap, memberi supan haja. Orang bepikir-pikir jua bebinian ai, nang putih haja kada baik, apalagi nang hirang. Napa nang disumbungakan? Amunnya nang putih ada ja nang disumbungakan. Nang hirang ini tu napa nang disumbungakan? Nah, terkadang imbah melihat, astagfirullah. Amunnya sakali kan rajaki pang balah. Cuma nang bahayanya iblis ni pai bisa datang pulang. Jar iblis, barang bagus ni tau lah. Nah, ini nang bahaya. Ni ngalih cariannya nang kaya ini ni, jar iblis. Ikam seumur hidup belum tentu tetamu nang kaya ini, jar iblis. Coba deh, iti, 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 jar iblis. Bebulik pulang miti. Oh, dasar bagus lih. Nah, dua kali ini berdosa sudah bae. Jangankan nang anum, nang tuha gin nang itu jua terkadang, ya kalo. Apalagi sekali kada apa-apa aja, tapi munnya berendam berdosa jua sekali, tapi tapaling-paling mitihi no aja sidin, ya kalo. Sama ai jua nang kaya itu hukumnya, haram jua. Nah, jadi mata ni nang ngalih banar kita pai menjaga, ya kalo. Mata ini nang susah banar kita menjaga. Salah satu yang bisa membatalkan pahala puasa, kata baginda Rasulullah, adalah memandang dengan syahwat. Nah, makanya bebinian tolonglah cara berpakaiannya baik-baik. Apalagi bulan suci Ramadan ni nah, tolong cara berpakaiannya yang bagus, yang sopan. Keluar ke pasar Ramadan, keluar pakaianlah nang baik. Apalagi orang tua harus membimbing anak-anaknya, istrinya, suami harus wajib memadahi bininya. Jangan biarkan pakaian nang seksi, nang mengundang syahwat, nang membuka aurat. Nang itu akan membatalkan pahala puasa kita. Pahalanya memang kada batal, apa, puasanya memang kada batal, tetapi pahalanya nang titil pai. Pahalanya nang himpal, pahalanya nang hilang. Semakin banyak kita melakukan dosa dengan anggota kita, semakin banyak pahala puasa kita yang dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kata baginda Rasulullah, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas." Berapa banyak, kata Nabi, yang melakukan ibadah puasa tetapi tidak mendapatkan apa-apa kecuali lapar dan dahaga. Kenapa? Mata kita ini, Pak, memandang sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Berat kita menjaga. Makanya kita ini kada kawa melihat Nabi, Pak. Tamimpi Nabi kada pernah, artis rancak kam tamimpi, ya kalo. Ayu Ting Ting, ya kalo. Dewi Persik rancak mungkin tamimpi. Rasulullah kita kada pernah tamimpi, ulun pribadi lah. Rasulullah, Pak, sangat cinta lawan kita umatnya. Ujar Nabi, Nabi menangis mereka, jar Nabi, "Siapa yang engkau tangisi, ya Rasulullah?" "Saudara-saudaraku." "Siapa mereka?" "Yaitu mereka yang kada pernah melihat aku," kata Nabi. "Tetapi walakinnahum yuhibbuna, walakin yuhibbuni, tetapi mereka," jar Nabi, "mencintai aku," jar Nabi. Kita kada pernah melihat Nabi, kita kada sejaman lawan baginda Rasulullah, tapi kita cinta lawan Nabi. Inilah orang-orang yang dirindukan oleh baginda Rasulullah. Bahkan, Pak, satu ketika Nabi itu, Pak, turun itu apa, turun hujan, melihat hujan, Nabi menangis. Kenapa Nabi menangis melihat air yang hujan, apa, air turun yang hujan? Kenapa Nabi menangis? Karena inilah, jar Nabi, gambaran umatku nanti di Siratul Mustaqim. Nabi melihat hujan, beginilah nanti umatku banyak yang jatuh, kata Nabi, ke dalam neraka. Bahkan dalam sebuah kitab dikatakan, 1000 orang yang melalui titian Siratal Mustaqim, hanya satu nang pacangan selamat. Bayangkan, Pak, bandingannya, 1000 orang nang lalu, saikung nang selamat. Berarti 999 melebu ke dalam neraka. Berarti banyak nang celaka, Pak. Makanya sesuai haja kata Allah, "Wa qalilum min ibadiyasy syakur." Sedikit, jar Allah, hambaku tu nang bersyukur. "Walakinna aktsaran nasi la yashkurun." Banyak manusia tu kada bersyukur, jar Allah. Sesuai ikrar iblis, "La ahtanikanna dzurriyyatahu illa qalila," jar iblis. "Aku sesatkan keturunan-keturunan Adam illa qalila, kecuali sedikit nang selamat," jar iblis. Mudah-mudahan kita ni termasuk orang-orang nang selamat, Pak, lah. Kawa melalui titian Siratal Mustaqim. Mudah-mudahan kita beruntung dunia dan akhirat. Jadi baginda Rasulullah tu, Pak, mamikirakan tarus lawan kita nih. Rasulullah tu senantiasa memikirkan umatnya. Apakah kita jua memikirakan Rasulullah? Apakah kita jua cinta lawan Rasulullah? Itu masalahnya. Makanya kalau kita cinta lawan Nabi, hidupkan sunnah-sunnah Nabi. Jangan malah kita meinjak-injak sunnah-sunnah baginda Rasulullah. Apalagi kita nih puasa bulan Ramadan nih lah, banyak sunnah-sunnah nang harus kita jaga. Apalagi tarawih itu jangan ditinggalakan. Walaupun sunnah, tetapi munnya kawa jangan ditinggalkan karena hanya bulan Ramadan aja ada. Hidupkan masjid, jangan di awal-awalnya aja nang rami. Wadah kami itu pian awal-awalnya aja nang rami. Hanyaran seminggu tu paling kancang, imbahnya tu hilangan deh jamaahnya. Nya memang, Pak, kullu jadid ladzid, setiap nang hanyar tu nyaman. Motor hanyar nyaman dikendarai, mobil hanyar nyaman dinaiki, ya kalo. Rumah hanyar nyaman dihuni, ya kalo. Bini hanyar nyaman jua. Nya handak pian, ya kalo. Nya wani. Setiap nang hanyar tu memang nyaman, Pak. Nang kaitu jua apabila Ramadan tu hanyaran, jamaahnya hibak. Tu wadah kami pang, insyaallah di sini kada kalo lah. Kada belain, Pak. Berarti sama aja, berarti nya kada belain tu, ya kalo. Jadi ibaratnya hanyar-hanyar tu semangatnya luar biasa, tapi imbah nang seminggu, di atas pada seminggu hilangan sudah jamaahnya. Munnya kawa, Pak, jangan, ibaratnya tetap kita isi masjid ni nah. Jangan sampai kosong sampai hari akhir bulan Ramadan. Nah, Ini terkadang kita jua sembahyang tarawih melihat imam. Siapa imamnya malam ini? Oh, si anu, bah, lambat ngitu jar. Aku ka lain aja sembahyang. Atau bahkan aku kada tarawih dah, lambat ngitu imamnya jar. Makanya ulun gair jua pang terkadang kalau kita nih jadi imam tuh nah capat. Ulun gairnya napa? Takutannya kena di akhirat Rasulullah menuntut. Maka imam capat nih jadi tren dan jadi kebanggaan jamaah. Himung jamaah tuh kalau imamnya capat. Tapi sebaliknya kalau imam tuh lambat, bah, banyak nang menggerunum. Napa tuh tadi jadi undang nang itu tuh lambat banar sembahyangnya jar. Ya kalo, ah, lapah banar jar. Malah menggerunum jamaah nih. Himung nang capat, bangga kalau imam tuh capat, apalagi nang kayak Valentino Rossi. Lajunya ya kalo, himung banar jamaah. Padahal kita khawatir, Pak. Apalagi yang menjadi imam nih khawatir kalau pina kena di akhirat dituntut Rasulullah. Nih gara-gara ikam jar Nabi jadi imam, umatku kada sempat membaca nang sunnah. Kada sempat bebacaan ketika ruku, kada sempat bebacaan ketika sujud, tidak sempat bebacaan ketika iktidal. Siapa nang bertanggung jawab? Imam. Makanya kada gegampangan jadi imam. Makanya gaji imam tuh ganali. Kada gegampangan jadi imam pian. Belum tentu kita wani jadi imam. Apalagi amunnya kadada mental pian, jangan wani-wani jadi imam. Nya kadada mental pian biar hafal Quran, sawat jadi imam kadada mental bah. Membaca An-Nas bisa ke Fatihah. Qul a'udzu birabbin nas, maliki yaumiddin. Ya kalo, mental kadada. Gugup. Nang ngaran mental kadada nih pian ceramah aja gin menggetar, mengikuti khutbah aja gin bisa rabit ya kalo. Tongkat menggetar sampai videonya menggetar dipingkutiakan urang nah. Kada gegampangan pian mental kadada. Membaca Al-Maun aja bisa Fatihah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailun lil musallin alladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bingung jemaah di belakang, amin pulang buhannya aja. Hanyar amin tadi nih amin pulang jar ya kalo. Separuh maaminakan, separuh nang bediam ya kalo, bingung urang. Kada gegampangan, apalagi pian tarawih itu capat, Al-Kafirun nang dibaca ha pulang. Bah, bisa saparapat jam kada taklakum-lakumakan. Amunnya urang mental kadada, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Tetangis imamnya ya kalo. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Tetangis sidin. Untung ada nang jemaah di belakang. Lakum makan mam jarnya kalo. Lakum dinukum waliyadin. Makasih jar imam. Allahu Akbar. Nah, mun kadada mental pai biar hafal Quran pian ya kalo. Kada gagampangan jadi imam. Makanya ulun kada mau imam tuh pai surah-surah panjang. Ulun surah-surah pendek aja. Kenapa? Karena bisa kada hafal nang panjang pai. Maksudnya masalahnya jadi nah handap-handap aja ulun kalau jadi imam tuh. Bahaya jua pian jadi imam nih mental kadada. Nah, jadi imam tuh pun pilihan, kada kawa sembarangan. Kalau imam sini kan luar biasa. Ya kalau di samping hafiz Quran, qari ha pulang sidin. Bahkan Pak ai kalau kawa nang alim pun mundur dapatnya qari nih. Biarpun urang nih alim, bulang ganal misalnya nang kaya nang kipas angin. Misalnya ya kalau di pesantren 20 tahun harat membaca kitab kuning, kitab habang, kitab gundul, kitab gondrong, harat membaca. Tapi kalau bacaan kada fasih, mundur dahulu. Apalagi munnya hanyar nang tuha haja, maginnya ai nya tuha kada beilmu misalnya, handak cakah jadi imam tarus. Nang anum kada diberi kesempatan misalnya ya kalau masuk ke dalam masjid sidin mulai muhara masjid tuh, mulai muka lawang tuh nimbai dah ka sejak apa, ka tasbih ni sidin, ka pasahapan, oh, timbai sidin badahulu supaya jangan didahului urang jadi imam ya kalau. Iya kalau beilmu, iya kalau bagus bacaan nang tuha, terkadang bebacaan aja kaya urang bekumur-kumur misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, nang kaya itu handak jadi imam, kaina dahulu. Nang bagus dahulu bacaan. Makanya ulun disuruh jadi imam kada wani, kenapa? Ada nang lebih baik, ada nang fasih. Apalagi sidin hafal Quran. Kada wani kita. Apalagi nang suara R betagar tu, munnya kawa jangan. Allahu Akbar di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, itu kaina dahulu. Nang ada nang R nang bagus. Atau misalnya apalagi nang mingsang. Nah, ini hati-hati nang mingsang. Tahu pian mingsang lah? Nang mana? Nang mana? Nah, itu mingsang. Ya kalau misalnya tetamu kawan nih mingsang nih, kaya itu tuh contohnya. Di mana aja kawan begana? Di Mayul. Di Mayul, jarnya. Oh, lawas kah sudah diam di Mayul? Alhamdulillah, sudah 5 tahun, jarnya, di Mayul. Nah, kaya ini kada boleh jadi imam. Sudah bebini lah? Alhamdulillah, tiga bini, nya, tiga nya bini. Mingsang aja tiga bae bini. Masa pian nang kada mingsang seikung bini? Tiga nya bini, nya. Jadi jar nang kawan, berapa ikung anak sudah? Alhamdulillah, jarnya, anakmu tiga. Nah, oh, tiga jua kah anak? Tiga. Sekolah sudah? Anu, jarnya, SMP kelas 3, jarnya. Artinya SMP kelas 3. Nang kedua, jarnya, SD kelas 5, jarnya. Nang terakhir, jarnya, hanya mengetnot, jarnya. Ah, jar kawan, mengetnot, jarnya. Napa jar kawan? Mengetnot, jarnya. Maksudnya ini mengesot, Bu ai. Cuma ngaran urang mingsang selalu sangka kawan mengetnot, ya kalo. Hanya bisa mengetnot, jarnya, ya kalo. Ini bahasanya mingsang nih, ya kalo. Nah, kalau urang mingsang nih jangan dijadikan imam. Allahu Akbar, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kacau bacaan kita, ya kalo, sumbahyang kita kacau. Jadi amunnya urang alim, sekalipun alim, kalau bacaan kada bagus, mundur dahulu kalau ada nang lebih bagus. Ada qari, apalagi untung kita di sini bisi imam nang bagus bacaan, bagus suaranya, tajwidnya bagus, ya kalo. Nah, jadi ibaratnya jadi imam tu kada gagampangan pian. Harus mental kuat, harus bacaan bagus. Dipertanggungjawabakan kena, Pak. Kita khawatir amunnya kita ni terlalu capat jadi imam, ya kalo. Kaya tarawih tu takutannya, takutannya pang kita ni kalau pina dituntut Rasulullah, gara-gara ikam jar Nabi jadi imam, umatku meninggalkan sunnah-sunnah di dalam sembahyang. Wah, capat banar. Kaya ayam matuk baras. Apalagi kalau sampai tertinggal tumakninahnya, apalah nang wajib tu, apalagi tumakninah tu wajib hukumnya. Kada kawa sembarangan dengan kadar subhanallah tu tumakninah dah. Sami'allahu liman hamidah, subhanallah cukup dah, Allahu Akbar. Ini ada nang sembahyang, Allahumma sholli ala Muhammad, amin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, salam, salim, Allahu Akbar, ada kalo nang itu sembahyang tarawih. Sekali tuntung sembahyang, nah, aja sakit pinggang seberataan urang, ya kalo. Artinya bulan Ramadan ini kesempatan kita meningkatkan amal ibadah, memperbaiki kualitas amal kita, bukan malah sebaliknya. Kita ini terkadang malah bangga kalau sudah kita ini sembahyang tarawihnya capat, 8.30 tuntung, himung jar. Wah, luar biasa imamnya tadi jar. Ni kena isuk kiau pulang lah jar, imamnya ni bagus ni jar, cocok lawan liur jar, ya kalo. Nah, tapi ngalih ai kita apalah, intinya imam tadi ya mau kada mau harus capat jua. Ulun pribadi gin, Pak, kalau tarawih mau kada mau capat jua. Cuma jagalah ibaratnya tumakninahnya, perhatikan yang mana rukun yang harus kita baca baik-baik, yang mana yang sunnah misalnya, harus kita bisa membedakan dan harus kita bisa berhati-hati. Nah, jadi amunnya handak capat banar, ulun kada mau jua, apalagi misalnya 10 menit tuntung aja, baik kada usah tarawihan kita, ya kalo. Nah, jadi mudah-mudahan kita seberataan pala bisa melewati Ramadan ini dengan sebaik-baiknya dan mudah, wah, jam 6, 6.30 sudah leh. Mudah-mudahan kita seberataan mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tidak termasuk daripada doa malaikat Jibril yang diaminkan Rasulullah, celaka orang yang ketika datang bulan suci Ramadan tetapi mereka tidak mendapat ampunan daripada Allah. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan kita semua mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, pala, untuk kita mendapat ampunan daripada Allah, amaliyahnya perbanyaklah istighfar, minta ampun kepada Allah. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, banyaki, Pak, saban hari. Bahkan dalam sebuah hadis Nabi mengatakan, perbanyaklah membaca istighfar, karena istighfar itu, Pak, bukan hanya menghapus dosa, tetapi istighfar itu akan menarik rezeki, akan memudahkan rezeki. Bahkan dalam riwayat lain Nabi mengatakan, ujar Nabi napa? Aksiru minal istighfar, perbanyaklah oleh kalian, kata Nabi, daripada membaca istighfar. Faman aktsara minhu ja'alallahu lahu min kulli ghammin wa hammin farajan. Barang siapa yang banyak membaca istighfar, kata Nabi, artinya ini di luar Ramadan ataupun di dalam Ramadan apalagi lah, barang siapa yang banyak membaca istighfar, kata Nabi, maka Allah akan menjadikan daripada kesusahannya itu kemudahan. Allah jadikan kesempitan hidupnya keluasan, kemudahan dalam segala urusannya. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, dan Allah akan berikan orang tadi rezeki daripada nang kada disangka-sangka. Maka insya Allah, baik kalau kita rajin membaca istighfar, Allah akan mudahkan hidup kita, Allah akan murahkan rezeki kita. Perkesulitan hidup kita tidak akan jadi masalah bagi kita, ada aja jalan keluar. Biar BBM naik kada apa-apa, yang penting kawa manukar, ya kalo. Biar murahnya kada kawa manukar, ya kalo. Biar minyak lamak langka, ya kalo, tapi ini banyak aja sudah. Walaupun larang minyak lamak, insya Allah kawa aja kita manukar, kada pusing gara-gara minyak goreng aja ibu-ibu, ya kalo. Terkadang kasihan ibu-ibu nih pian, laki disuruh nukar minyak lamak, keliling laki semalam tuh, waktu langka tuh cari minyak lamak, bulik bawa minyak kayu putih sidin, ya kalo. Jar nang lakinya bini, kenapa kah maka minyak kayu putih nang dibawa? Takuliling aku di Samarinda dah mencari, jar. Masuk angin aku, jar laki, ya kalo. Bawa minyak kayu putih bini laki masuk angin napa? Mencari minyak lamak. Ada pian nang di Indomaret tuh kada mengakui lawan anak. Nu anak pian kalo? Lain, jar sidin, lain anakku, jar sidin. Karena munnya mengakui anak kada boleh nukar lagi dua, ya kalo. Paksa lain anakku. Ada nang kada mengakui laki, itu laki pian sudah, lain lakiku gitu, jar sidin, ya kalo. Gara-gara minyak lamak aja. Ada pian bini ulun semalam tuh pian dapat minyak lamak pas kebujuran kada antri, pasnya belanja di toko datang minyak lamak langsung manukar kada antri. Uma bu ai, bekisah banar di rumah. Muyak ulun mendangar berapa kali bekisah. Jar ulun ikam nih, jar ulun, dapat minyak lamak aja bilang nang kaya orang dapat intan, dapat amas, nang kaya kaungahan banar dapat minyak lamak aja. Bilang liwar kasian aja ah. Jadi ibaratnya apa, munnya kita rajin baca istighfar, insya Allah rajaki kita Allah mudahakan. Insya Allah kesulitan hidup kita Allah berikan jalan keluar. Banyaki kita membaca istighfar. Astaghfirullahalazim. Nah, handak nang panjang lagi kaya kalo ulah pian astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim atau astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat, atau nang handap aja gin nang panjang kada terbaca, nang handap barang astaghfirullahalazim atau handap lagi astaghfirullah, astaghfirullah. Nah, handap lagi pang adalah, nah tahu pian ulun cari surang situ ya kalo. Jangan astaga lah, astaga, astaga, astaga tuh lain istighfar ngitu kalo astaga, astaga ngitu. Apalagi astaga naga, astaga naga, astaga naga tuh lain istighfar. Jadi minimal setahu ulun astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah pakai ghain pala, jangan pakai kaf. Jangan astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Jangan, astaghfirullah pakai ghain. Astaghfirullah. Mudah-mudahan ulun pribadi kawa maamalakan. Istiqomah kita banyaki paling baca istighfar, apalagi baca salawat, insya Allah segala hidup kita menjadi aman, hidup kita akan tentram, masalah hidup akan diberikan Allah Ta'ala jalan keluar. Mudah-mudahan ada manfaat apa yang ulun sampaikan. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah, dan semoga kita diselamatkan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina Amin. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li ustadzina wa li muallimina wa liman allamnahum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat minal hadirin wal ghaibin ya rabbal alamin. Allahumma iftah alaina ya Allah futuhal arifin waj'alna minal ulama'il amilin wahdina ila siratil mustaqim siratal anbiya wal mursalin. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ulun minta ampun, minta maaf kalau ada kesalahan dalam penyampaian ulun tadi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.